Diyos maraynal daw po sa Indugabos. Ngunyan niya na kita sa ikakagtulong Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong Santa Misa ngunyan, idulot po niya to ang mga minasunod. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi, dulot ni Sis Binang Bunyag, Alernante family, Disena Iliantero family, Nitz Abyo, Ruel Ricapurente. Pasasalamat as in petition, dulot ni Lorraine Evanin R. Clarete and family. Thanksgiving and petition of Robert Jr. and Lorraine Evanin R. Eifert, Abyu AA. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan B. Rubio and family. Thanksgiving and petition of Arnel Jose Rubio and family. For safe travel, Felix Riva and family. For divine guidance of Arnaldo Bunyag, offered by Sis Binang Bunyag. For safe and good health of Maria Fedona Rodriguez, Jerome Rodriguez, Arnold Curbis, Cindy, and Arnaldo II Bunyag, dulot ni Sis Binang. For safety and good health of Bel Maria Rodriguez and Carmen Bunyag, dulot ni Sis Binang Bunyag. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. Petition and for safety, good health, and financial blessing for Mary Jane, Bibi, Francia, Virgie, Hector, Alexis, Joseph, Judy, Luis, Marie Christian, Angelo, Nathan, Naina, dulot kan Disena Asin Liantero family. Petition Mass for the success of our business, dulot kan Liantero family. Complete healing of Juan Disena, dulot ni Joseph and Baby Disena. For good health and total healing of Roman Robredo and all who are sick, dulot ni Sis, dulot kan ni Harry Robredo. For complete healing of Rabon Rabinitas, dulot ni Sis Nitz Abyo. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Lorenzo Juan, paasin para man sa kalag kan mga naging membro kan CRC LLFCC. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Arnaldo Bunyag, dulot ni Sis Binang Bunyag. Para sa kalag ni Gregorio, Saturnina, Aaron, Pobleta, Antonio, Epifania, Jose asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Disena and Liantero family. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nitz Abyo. Para sa kalag ni Lionel, Romeo, Rodolfo, Miriam, dulot ni Sis Ining Lumbria. Para sa kalag ni Virginia, Erlinda, Hill, dulot ni Banji Alano. Para sa kalag ni Abilina, on her death anniversary on July 8, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Celi Delgado. Sa selebrasyon niya tuungon niya na Domingo, kita pinapagirumdom na maghinguha na maging mga tunay na disipulo kan kagurangnan sa paagi kan pagsunod niya to sa iya sa pagpasaan man kan krus asin sa pag-ako nin may pagkamuot urog na duman sa mga kasaraditan. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Bayan natin
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta ang satong mga kasalan. Tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako niyan makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kana nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. An banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangka. Kristo sa iba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binot mo kami na magin mga aki nin liwanag, warasa na day kami, matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling, na nagdadanay sa banaag nin katotoohan, uli kay Jesucristong kagorang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon.
Si Propeta Eliseo, pinadagos kan sarong babae sa iyang harong. Ninhuli sa karahayan na sa iyang naginibo, binalsan kan Diyos ang babae, kan balaog na magkakaigwa nin aki. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong aldaw na nag-aagi si Eliseo sa Sunam, sarong babae duman, mayaman, puminirit sa iya na magkakanin tinapay. Kaya nangyari na, sa lambang pag-agi, minahapit siya duman sa pagkakan. Nagsabi si babae sa iyang agom, "Oy, tabi, aram ko na tao kan Diyos, sarong banal. Ining dayaday naghahapit sa to. Igibuta siya sa itaas nin sadit na kwarto na may lanob. Asin bugtakan tayan, nin higdaan, lamesa, tukawan sa kailaw. Sa lambang pagdalaw niya sa to, diyan siya madagos. Sarong aldaw, nag-abot si Eliseo. Nagdagos sa iyang kwarto, asin nagigda. Dangan si Eliseo naghapot, "Ano ang gigibuhon ko para sa iya?" Nagsimbag si Gihasi, "O mayo siya nin aki, asin ang sa iyang agom, gurang na." Nagsimbag si Eliseo, "Apoda." Inapod asin pagtindog sa pintuan, sinabihan ni Eliseo, "Sa sunod na taon, sa panahon man sa nang ini, makugos ka na nin aking lalaki." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Aawitan ko sagkod paman ang sa imong pagkaherak kagurangnan. Aawiton ko sa gudpaman an sa imong pagkaherak kagurangnan. An karahayan buot kang kagurangnan. Aawiton ko sagkod paman. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamarita kan sa kunguso an sa imong katutuohan. Tanagsabi ako, para sagkod paman, itutugdok ang karahayan buot sa kalangitan, papapusugon an sa imong katutuohan. Aawiton ko sa gudpaman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Paladan ang banwaan na tatao magpataratara, na naglalakaw kagurangnan, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Sa imong ngaran, maggagaya-gaya sinda, bilog na aldaw, asin sa imong kasuriputan, magpapalangkaw. Aawiton ko sa gudpaman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Taika ang paggayon kan sa indang kusog. Sa imong pagmarhay, itutuon ang samong sungay, ta sa kagurangnan ang samong kalasag, sa banal nin Israel ang samong hadi. Aawiton ko sa gudpaman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Sa bunyag, kita nakasaro ki Kristo. Sa kaibahan niya, kita ngayon ngunyan hali sa pagkagadan sa kasalan, pasiring sa bagong buhay sa iya. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, dain nindo nasasabutan na kitagabos na binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan sa iyang kagadanan. Kung siring, huli kang bunyag ilinubong kita, damay sa iya sa kagadanan. Tanganing siring na binunyagan si Kristo hali sa mga gadan, huli kan kamurawayan kang Ama. Kita man maglakaw sa kabaaguhan nin buhay. Alagad, kung nagadan kitang damay kay Kristo, nagtutubod kita na mabubuhay man kita, kaiba niya. Nag-aaram na si Kristo, binangon hali sa mga gadan,
daina magagadan. An kagadanan, daina sa iya makakapangyari, tanagadan na. Sa kasaalan, nagadan, makasaro sagod lamang, alagad nabuhay, na nabuhay sa Diyos. Siring man kamo, isipon nindo na kamo gadan na sa kasaalan, alagad nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kapurawayan sa An namumuot sa ama o ina nin orog sa kuya, bako sa kong maninigo. An namumuot sa aki niyang lalaki o babae nin orog sa kuya, bako sa ko maninigo. Andai nag-aako kan sa iyang krus, asi nagsusunod sa hodyan ko, bako sa ko maninigo. Ang nagkakamit kan sa diring kalag, mawawaran iyan. Alagad ang nawawaran kan sa diring kalag, huli sa ko, makamit kaiyan. Ang nag-aako sa Indo, nag-aako sa ko. Asin ang nag-aako sa ko, nag-aako sa nagsugo sa ko. Ang nag-aako sa propeta, sa ngaran nin propeta, maako kan balos nin propeta. Ang nag-aako nin tawong suripot, sa ngaran nin suripot, maako nin balos nin suripot. An si Isayman, magpainom sa saro sa mga saradit na ini, nindawa saro sa nang basong malipot na tubig, sa ngaran nin disipulo. Amen. Nagsasabi ako sa Indo, dai siya mawawaran kan sa iyang balos. Maray na bareta kan kagurangnan. pag-umaw sa imo Kristo. Igwanin sarong legend o istorya manunungod kay Emperor Trajan na sinabihan niya ang sarong Hudiyong paratukdo tungkol sa presensya ng Diyos. Sabi ni Trajan, Emperor Trajan, sabi niya, kung ang Diyos presente sa inman, tano taday ko siya nahihiling. Gusto ko siyang mahiling. Kaya sabi kang Hudiyong paratukdo, mahal na emperor, ang Diyos presente sa inman, alagad dai mahihiling kan sa tong mga mata. Dai na kontento ang emperor, nagsimbag, sabi ni Emperor Trajan, gusto ko siyang mahiling. Asin siguraduhon mong marhay, ang sa imong paliwanag, tapag salaan sa imong paliwanag, papapugutan takang payo. Kaya inalok kan Hudiyong paratukdo,
an emperor, si Emperor Trajan, hinalok niyang magluwas. Pinaluwas niya habang udto pa, as in pinahiling ang saldang. Sabi niya, turuhukan mo ang saldang. Sabi ni Emperor Trajan, dahil ko kaya, mabubuta ako. Kaya sabi kan para tukdo, kung ang saldang nagibo kan Diyos, dahil mo kayang turuhukan, paano mo matuturuhukan ang liwanag mismo nin kagurangnan. Mga tugang, sa lumang tipan, mayong kakayahan ang tao na magturuhok sa Diyos. Dahil kita makakahiling ning direkta sa mahal na Diyos. Alagad ang Biblia, nagtutukdo kan dakol na misteryosong presensya kan Diyos. Halimbawa, ang nilalang o ang inaapod niya tong creation, nagpapahiling kan kapangyarihan nin Diyos, nagpapahiling kan presensya nin Diyos. Garo siya gira sa bukid na mahiling ang presensya kan mga hayop, itong kung saan nag-agi ang mga hayop. Sa lumang tipan, saro po sa pinaka madaling paagi para maaraman ang presensya ng Diyos, yung inaapod niya tong pag-ako sa bisita. Yeah. Hospitality. Okay. Halimbawa, sa lumang tipan, si Abraham may estrangherong na nagbisita sa iya, asin nagsabi sa iya, magkakaigwa siya nin aki, asin papangaranan niya ini nin Isaac. Naaraman niya na ang bisita niya palan, iyo ang Diyos ang nagdagos sa iyang harong. Iyan ang nadangog man yato sa enot na babasahon ngunyan. Si Elisha, inako bilang sarong bisita kan babae na taga Shunem. Huli tanahiling ninda ang kabanalan ni Elisha. Sabi kang si babae, ako unta siya, mukhang banal-banal siya. Maray pang padaguson tadigdi sa harong. Maray na lang bako ako ang nahiling kang si babae. Takong ako nahiling, baka day magtubod sa kuya. Bako man nga ning banal-banal, kalbo lang. So baka day ako palaugon. Kaya sa lambang pag-agi ni Elisha sa Shunem, duman siya nagdadagos. Sabi kang si babae, ninhuli ta mabuot ang taong ini, maray pa pakaagantanin sa dit na kwarto. Kaagantang lamesa, asin kaagantang, kaagantang kudal o kaagantaning kwarto, asin duman siya mag-star. Huli ta permi siyang naghahapit duman, sabi kan sa iyang agum ipaayos ta na ining kwarto sa taas, para ogwa siyang madadagusan pag nagpapahingalo siya digdi sa to. Huli sa marahay na pag-istimar sa iya, so hinapot ni Elisha ang katabang kan mag-agum kung ano ang marahay na itatao o regalo, pasasalamat lamang sa pag-istimar sa iya. Sabi kan katabang ninda, sana magkaigwa na sindang aki, magkaigwang aki an mag-agum, tagurang na ang lalaki. Kaya inapod ni Elisha ang babae asin sinabihan, sa sunod na taon, magkakaigwa ka na nin aking lalaki. Yumananggad, nangyari ang bendisyon ni Elisha. Matugang, ang inapod niya tong pag-istimar o ang inapod niya tong hospitality, sarong madaling paagi na mamati ta ang presensya ng Diyos. O mamati ka nag-ako sa to ang presensya ng Diyos, o mamati ta na kitang inako, mamati ta ang presensya ng Diyos. Ang inaapod niya tong hospitality, sarong simpleng paggibo nin karahayan sa kapwa, asin pag-ako kan presensya ng Diyos. Kaya ang Ebanghelyo ngunyan nagasabi, ang nag-aako sa indo, nag-aako sa ko. Asin nag-aako sa ko, nag-aako sa nagsugo sa ko. Ang nag-aako sa propeta, sa ngaran nin propeta, maako kan balos nin propeta. Ang nag-ako kay Elisha, nag-ako nin balos,
balos nin aki. An nagaako nin tawong suripot nangaran sa ngaran nin suripot, maako nin balos nin suripot. An si isay man magpainom sa saro sa mga saradit na ini, dawa sarong basong malipot na tubig sa ngaran nin disipulo, nagsasabi ako sa indo, dahil siya mabawa ran kan sa iyang balos. So ang inaapod niya tong hospitality, sarong simpleng paggibong karahayan sa satuyang kapwa, sa pag-ako sa satuyang kapwa. Aram ko medyo dipisil na ngunyan ang inaapod niya tong pag-ako nin bisita, hospitality. Kadakol naman ngunyan hotel, paduman muna sa nangaya sa hotel. O minsan nagdalaog sa tuya, banggi, bako man bisita, kundi parabon. Minsan takot na kita, nagdududa na kita, kan naglalaog sa satuya. Alagad ang pag-akong ini, sarong pagpahiling kan presensya nin Diyos. Bako kitang eksperto na mahiling tulos, ang presensya nin Diyos. Alagad, iyaon kita permi sa kaibahan kan sa tong kapwa, kung si isay pwede ta ipahiling, ang pagmakulog nin Diyos. Matugang, ang simpleng pagpainom nin tubig sa napapaha, sarong pagpahiling kan pag-ako sa Diyos. Ang inaapod na hospitality, sarong pagserbi. Ini pagtaong halaga sa tao, bakong sa bagay. Ang pag-ako nin bisita, sarong pagpahiling kan pagiging disipulo ni Kristo. Kaya sa mga babasahon tangon yan, duwang karakter ang mahiling ta sa sarong disipulo. Not ang inaapod niya tong hospitality. Pandua, iyong inaapod niya tong sakripisyo. Ang pagsasakripisyo. Alagad ang bot sa biyonin kagurangnan, si isay ang prioridad mo sa buhay. Sabi niya, kung bako ako ang prioridad, o pangduwa lang ako, inuunot mo ang ibang bagay, bako kang maninigo na maging disipulo ko. So mga tugang, siring na ang pagsakripisyo, nagpapailing kang tunay na commitment, nyato sa mahal na Diyos. As in, ang namo tanin Diyos, sabi niya, urog sa gabos, nagpapahiling manin pagkamuot sa kapwa. Taano, hulita sa iya naghali, ang gabos na karahayan. Sa iya kita nag-ako nin bunyag. As in, hinawas kita sa pagkakasala. Kaya mahiling niya to, mga tugang, namutan mo ang sarong tao dahil sa mga karahayan na hali sa Diyos. Ang karahayan na igwa siya, hali sa Diyos. Sabi ni Fulton Sheen, it's only because we are loved by God that we are lovable. God, who is love, places some of His love inside of us, and that grace is what makes us attractive to others. Consequently, it makes perfect sense for Jesus to tell us in today's gospel that our love for Him must be primary. Nanginginot ang satong pagkamuot sa Diyos, urog sa gabos. Dahil nagiging gwapo kita, nagiging magayon kita, huli kang grasya nin Diyos. Dawa ng itsura tama yung buhok, pag namutan kita nin Diyos, yaon sa to ang grasya nin Diyos, nagiging mahamot kita. Yaon sa to ang presensya nin Diyos. As in, huli tayaon sa to, ang pagkamuot nin Diyos, kita man nag-aako sa satuyang kapwa. Hospitality puts people first in service. Sabi niya, ako, ang tao na nakamidbid sa Diyos, huli kan gawing Diyos nun, nagsiserbe sa iyang kapwa. Ang namuot as inamutan, ang pagtao, huli ta nag-ako, ini ang satuyang motibo. Tinutulod kita mga tugang kan pagkamuot nin Diyos sa pagserbe sa kapwa. Inang inaapod niya tong hospitality. Ang pagkamuot sa sadiri o sa pamilya, pangduwasa na sa pagkamuot sa Diyos. Pampamanginutan niya to, ang Diyos sa paagi kan pag-ako, asin pagserbe kan satuyang kapwa. Yan ang inaapod niya tong sakripisyo, asin hospitality, pag-ako sa presensya
nin Dios. Amen. Matindog kita sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama. Bago ang gabos sa panahon, Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki dai linalang. Saro sa pagka-Dios sa Ama, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, Kibirhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Nag-aaram kan danay na pagkamuot kan Dios sa katauhan, magdulok kita sa iya, asin magdulot kan satong mga pag-arang. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, utubon ninda an sa indang katungdan para sa kamurawayan kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga. Tanganing magrarom an satong pagtubod, asin an satong pagkamidbid sa presensya kan Dios sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga jóvenes na nagtatalubo sa kinaban, na panunin kariribukan, dai malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan asin katuyuhan kan buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin ang mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Dios nin mamumuton na karahayan, nagrarangang presensya, asin nakakaumay na katuninungan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa good paman, sa pahingaluan asin liwanag sa langit no nakadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit nun na Ama, warasan sa mo ang grasya na masabutan mi ang samong nagsasarig sa karahayan, kabutan asin kakusugan nin buot kan samong kapwa. Tanganing danay niya mong gibuhon, an katungdan na magtabang sa saindang katikapuhan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. At inang
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang. Tangani ang sako, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami, orasa nahuli kan mga banal na atang, magin maninigo ang samong mga paglingkod, uli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binaagok kami para sa saimong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaiba ang gabos na angheles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikanang God an banal, burabod inin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, sindanay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pabanadon ang ngaran mo, magdaton ang kayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring
sa langit. Samo pagkanon sa araw-aldaw, tao mo sa moya ngunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sama. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
matindog po ang gabos. Mami bi kita. Kagurangnan, namimibi kami, naan banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan. Buhayon kami, tanganing kaibamo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, asin sa tuyang pasalamatan, ang satong silibrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Pasalamatan taman po ang sa tuyang mass sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, asin ang sa tuyang choir, Emmanuel Choir. Pasalamatan taman po ang sa tong akolito, ang nagbasa asin ministro laiko, asin sa Indo gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indo. Pasalamatan taman ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magduko kamo sa pagbindisyon, an katuninungan kan Diyos, na nangibabaw sa gabos na pagmati, magbantay kan sa indong mga puso, asin sa indong mga kaisipan, sa pakamidbid, asin pagkamuot kan Diyos, asin sa iyang aki, sa tong kagurangnan, Hesu Kristo. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin aki, asin ang Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.